Où est la tristesse avec l'amour? Et une fatigue est dans la cruauté. L'amour est comme le bateau flotte sur et contre la vague. Le flux est comme notre désespoir vole le bonheur sans miséricorde. L'amour et la miséricorde encore c'est le soleil dans l'obscurité d'univers. Seigneur de l'univers donne aux gens une portion d'amour, c'est pourquoi l'univers deviendra le paradis. Nous aimons c'est pourquoi notre soleil se battre l'obscurité. Nous créons le soleil et l'amour parce que nous sommes la lumière dans l'obscurité. Nous créons le bonheur dans la cruauté et la trahison. L'amour crée le bonheur, et tue la cruauté. Écrire, Ria Mater.